Koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Tandun bajalan malam, jalannyo rancak bajalur duo. Tarimo kasih bapak-bapak, ibu-ibu nan lah manjawab salam. Ambo doaan masuak sarugo. Nak duo pantun sairiang. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah ka Pasa Bukik Tinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Iza salaha fasalaha sairu amalih, wa iza fasada fafasada sairu amalih. Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Ikhwan, Desa Tandun, Kecamatan Tandun. Yang kita hormati Bapak Camat, Bapak Kepala Desa, tokoh adat dan tokoh agama, para ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, remaja Islam, seluruh jamaah yang telah berkumpul di Masjid Al-Ikhwan dalam rangka kita bersilaturahmi, membangun jembatan hati, meningkatkan keimanan, memperbaharui ketakwaan. Kita berdoa kepada Allah dan bersyukur kepada-Nya. Pada malam hari ini, cuaca dicerahkan, jamaah ramai. Saya doakan seluruh jamaah diberi pahala oleh Allah sebanyak langkah-langkah kaki kita ke sini. Amin. Kemudian, salawat beserta salam sama-sama kita bacakan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita mendapat kesempatan dari Allah untuk bersama-sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surga Firdaus. Amin, ya Rabbal. Perjalanan Isra Mi'raj ini, bapak-bapak, ibu-ibu, adalah perjalanan yang luar biasa, yang tidak bisa dilogikakan, dan akal akan tumpul kalau dipikirkan dengan akal. Kenapa? Dan itu terjadi bukan di zaman modern. Kalau di zaman modern sekarang ini, ada kereta cepat, ada pesawat. Kereta cepat dari Makkah ke Madinah itu kecepatannya 300 kilometer per jam. Di zaman Isra Mi'raj ini belum ada. Perjalanan itu sangat jauh, tapi bisa tembus 6 sampai 7 jam. Nah, kenapa bisa begitu? Itulah ayat yang kita baca tadi. Sebelum Allah menyiapkan sesuatu dengan kehendak-Nya perjalanan ini, Allah memuji diri-Nya dulu. Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya. Jadi, Nabi Isra Mi'raj itu bukan kehendak beliau, bukan kehendak malaikat Jibril, tapi kehendak Allah. Saya, bapak-bapak dan ibu-ibu, mulai perjalanan di Padang, terus ke Padang Panjang, terus ke Sijunjuang, terus ke Sawahlunto, terus ke Agam, terus ke Riau. Itu bukan berjalan, tapi diperjalankan dengan mobil. Maka malam ini, dengan diperjalankan itu, saya sudah hadir di Masjid Al-Ikhwan. Kalau bajalan se ambo jo kaki dari Sumatera Barat, Pak, alah ka tibo kini. Berapa kabupaten itu? Tiga provinsi yang saya tempuh. Jadi, peristiwa ini harus kita terima dengan iman. Yang kedua, perjalanan itu, bapak-bapak, bukan perjalanan yang sia-sia. Allah menyebutkan, "Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa." Itu dua masjid tertua di dunia. Masjid Haram dibangun semenjak Nabi Adam, Masjid Aqsa dibangun di zaman Nabi Sulaiman. Itu di dalamnya banyak aura positif. Bapak yang telah pergi haji, yang telah pergi umrah, ada ndak menangis berdoa dalam Masjidil Haram itu? Ada ndak? Kalau indak, tu lah kareh na ati apak. Kareh dari batu tu. Kalau tidak ada menangis di Masjidil Haram itu, tandanya hati kita telah membatu. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah, kenapa bisa begitu? Karena namanya Bakkah. Bakkah itu artinya tangis. Jadi, maka dilestarikan namanya Makkatul Mukarramah. Makkah yang berasal dari tangis yang dimuliakan. Kemudian yang ada di dalamnya namanya Ka'bah. Diberi nama Ka'bah Al-Musyarrafah. Apa keuntungan orang yang pergi ke Masjidil Haram itu? Di dalamnya itu banyak berkah-berkah. Dari masjid itulah Nabi berangkat yang dinamakan Isra sampai ke Masjidil Aqsa. Kalau awak kini baa caronyo, Pak Ustaz? Perjalanan carilah, kalau kita sudah selesai bekerja, minal masjid ilal masjid, jan minal lapau ilal lapau. Iya kan? Sekarang bapak-bapak di lapau tu banyak orang judol, judi online. Jadi kalau mencari berkah, bagaimana mata pencaharian kita berkah, bagaimana rumah tangga kita berkah, bagaimana keturunan kita berkah, ajaklah semuanya minal masjid ilal masjid. Ya kan? Kalau ndak, orang akan narkoba semuanya, Pak. Karena masjid ini adalah rumah Allah, atau disebut juga Baitullah. Perjalanan Nabi yang luar biasa itu dimulai dari masjid sampai ke masjid. Perjalanan itu namanya perjalanan horizontal, karena masih di bumi. Kemudian yang kedua, namanya Mi'raj, perjalanan vertikal dari bumi ke langit. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kita perlu membaca sejarah ini, asal muasalnya bagaimana. Kenapa Nabi Muhammad saja yang diceritakan di dalam Al-Quran Isra Mi'raj itu? Benar, Nabi saja. Nabi Adam tidak ada, Nabi Idris tidak ada, Nabi Nuh tidak ada, sampai Nabi Isa tidak ada yang Isra Mi'raj ini. Hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian intinya Mi'raj itu apa? Nabi menerima perintah salat. Kita harus bersyukur sekali, Pak. Ketika pertama perintah salat itu diturunkan kepada Nabi, disuruh 50 waktu, Pak. Kalau ndak ada pengurangan-pengurangan, tetap 50 waktu itu, lai mungkin urang Tandun pai ka kobun mauruih sawit. Mulai awak ka karajo di kobun, urang azan lo baliak. Salat lo, mulai lo baliak ka karajo, urang azan lo baliak. Urang Pakanbaru ndak ka bisa manambang minyak. Yang dulu disebut Caltex, sesudah itu, apa namanya lagi? Sekarang sudah diserahkan ke Pertamina. Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, yang saya muliakan, semua orang yang punya perusahaan, semua orang yang punya kantor, semua orang yang punya pabrik tidak akan bisa bekerja kalau salat 50 waktu. Tapi karena cintanya Allah kepada kita, hanya disuruh kita salat wajib itu lima waktu diatur. Malam kita banyak istirahat, tidur. Bagi orang yang mau mengatur diri. Kalau bagi orang yang tidak mengatur diri, Pak, nyo samo jo musang. Malam jago, siang lalok. Sebenarnya Allah telah menerangkan, "Wa ja'alnal laila libasa, wa ja'alnan nahara ma'asya." Kami jadikan malam itu untuk beristirahat dan siang untuk bekerja. Ado awak dibaliakan. Caliak dek Apak, kalau siko namonyo. Kalau di Padang namonyo kapuyuak. Siko namonyo. Hah? Iyo kapuyuak yo. Caliak kalau nyo tabaliak tu, Pak. Baitu sakaki tu. Kenapa banyak manusia sekarang stres? Perintah Allah tu nyo baliak-baliakan. Malamnyo bajudi, main domino bataruah, bakoa, pitih habih, mato takantuak, siang ari nyo lalok, sore bacakak jo bini, malam carai. Iya kan? Banyak tajadi. Ado ndak apak-apak nan datang kini ko nan pajudi? Manunjuak lah agak sorang, ado ndak? Kalau ada, berhentilah. Karena apa? Judi tidak akan mendatangkan kekayaan. Banda pasti manang, urang nan ikuik bajudi pasti kalah. Kenapa? Karena judi itu lingkaran setan. Ya kan? Iya gitu, iya. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amalis syaitan. Minuman keras, judi, mengundi nasib atau bertenung, kemudian menyembelih binatang untuk berhala, rijsun, nenek moyang najis dari pekerjaan setan. Jadi, kalau kita tetap berjudi, berarti itulah yang dinamakan setan kasar. Iya kan? Ada setan kasar itu, bacalah surat An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Jadi, yang membisik-bisikkan ke dalam hati kita untuk berbuat dosa itu dua, Pak. Pertama dari bangsa jin, yang kedua manusia dek jin. Ah, itulah yang jadi syaitan. Agama ini yang diajarkan dulu selama 13 tahun, Pak, bukan salat, bukan berzakat, bukan puasa, tapi yang diajarkan dahulu itu apa? Akidah tauhid. Jadi, akidah awak tu, urek cakam masuak ka tanah, taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo ndak usah tabokekkan, di badai alun ka taoleng. Artinya dalam bahasa Islam, istiqamah. Orang itulah yang bisa dipercaya mempercayai peristiwa Mi'raj. Kalau tauhidnya tepat. Kenapa? Semua poin-poin yang kita sebutkan tadi, yang melaksanakannya Allah, yang mengizinkan Allah, yang merencanakan Allah, yang memeliharanya Allah. Kemudian tempat-tempat yang akan dilalui Nabi itu, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, sampai ke atas langit, barakna haulahu, sudah diberkahi oleh Allah. Ada ndak bapak yang datang ini yang dokter? Ada yang dokter, Pak? Saya lihat di rumah sakit, Pak, kalau dokter ini akan membedah pasien, itu alat-alatnya itu direbus 2 jam dengan air yang panasnya lebih dari 100 derajat Celcius. Untuk apa? Supaya bakteri-bakteri, kuman-kuman yang ada di alat-alat itu mati. Jadi begitu juga Isra Mi'raj, tempat yang akan dilalui Nabi sudah disteril oleh Allah. Bahasa Al-Qur'annya, barakna haulahu, sudah diberkahi oleh Allah. Jin, setan, iblis, ndak mampu. Tukang sihir, ndak mampu, Pak. Bapak-bapak yang sering membaca Qul a'udzu birabbil falaq, ya kan? Kan ada urutan dalam ayat itu, "Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin iza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad." Bapak-bapak, wa min syarrin naffasati tadi itu sihir. Tukang sihir yang menghembus-embus setiap buhul tali. Sekarang pertanyaan saya, saya yakin semua kita sudah lama hafal itu. Ah, tukang sihir pertama yang menyihir Nabi itu, menghembus-embus tali, laki-laki urangnyo atau padusi? Pak Joni Virgo, dek lah mamimpin wirid taruih, ya. Tukang sihir pertama tu dalam ayat tadi, padusi atau laki-laki? Ha, tu tando lai manyimak. Ya, ha. Kalau urang ndak manyimak, Pak, alun dapek dinyo sampai kini. Jadi tukang sihir pertama siapa, Bu? Siapa, Bu? Perempuan. Atu mangko kalau urang mambuek filem horor, Sundel Bolong, bintangnyo urang padusi. Suster Ngesot, bintangnyo urang padusi. Mak Lampir, bintangnyo urang padusi. Jadi tukang sihir ko adolah urang padusi yang pertama. Ya kan? Tapi saya doakan, mudah-mudahan anak-anak saya, ibu-ibu muda ini, ndak ada yang jadi tukang sihir. Tapi ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Sehingga ibu-ibu yang ini menjadi idola bagi anak gadis dan anak bujangnya. Amin. Jan ado nan jadi tukang sihir, ndak? Kalau sihir itu dosa apa, Ustaz? Yang pertama, kata sahabat kepada Nabi, "Mal kabair, ya Rasulullah?" Apakah dosa besar itu, ya Rasulullah? Disebutkan oleh Nabi yang pertama, asyirku billah, mempersekutukan Allah. Yang kedua apa, ya Rasulullah? Uququl walidain, mendurhakai kedua orang tua. Yang ketiga apa, ya Rasulullah? As-sihru, menyihir, tukang sihir, itu semuanya dosa besar. Jadi, kalau ada orang ingin menurunkan ilmu sihir, jangan diterima, bapak-bapak dan ibu-ibu, karena itu dosa besar. Setelah baraknahu, apa lagi? Linuriyahu min ayatina. Karena Allah memperlihatkan sebahagian tanda-tanda kebesarannya. Nah, ketika perjalanan Isra itu, Bapak, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, apa kebesaran Allah yang dipertontonkan oleh Allah kepada Nabi? Pertama, Pak, ado urang mananam korma, lansuang babuah, panen. Sabab tanaman di sinan, kalau urang Arab tu dulu urang Tandun nan jadi nabi, atu sawit contohnyo. Ya kan? Ha. Kalau nan jadi nabi tu urang Kamang, atu kapelo batang contohnyo. Ternyata yang jadi nabi itu orang Arab. Tanaman di sana yang populer itu buah-buahan kurma. Apa istimewanya kurma itu, Pak? Kurma tu ndak ado nan paik, Pak. Mudo manih, lah masak manih juo. Iya kan? Jadi, kalau ado juo istri Apak ka manganduang, balialah kurma mudo tu. Iya kan? Iya kan? Atu kurma. Dilihat oleh Nabi, kurma itu panen, kemudian berbuah lagi, panen lagi, berbuah lagi, panen lagi. Pada saat sebentar itu, apa kata Nabi? Kenapa petani yang seperti itu diberi nikmat oleh Allah seperti itu? Karena dia pemurah. Jadi, begitu tanamannya itu dijual, itu dihitung zakatnya. Kemudian dibagikannya kepada orang yang berhak. Jadi, karena Bapak bersawit di sini, saya lihat di sini sawit ini besar nampaknya untungnya. Sabab rumah urang rancak-rancak sisiko. Ambo dek pegawai, Pak, rumah ambo ndak ado sarancak rumah Apak siko ko. Rumah ambo rumah BTN, bangunan tidak normal. Iya kan? Halamannyo ketek, kamarnyo ketek. Jadi, kalau ingin mendapatkan hasil seperti yang dilihat Nabi ketika Isra itu, jangan tidak dikeluarkan zakat. Kalau tidak sampai sezakat, keluarkan infak, keluarkan sadakah. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Kapan berinfak tu disuruh oleh Allah? Sebelum hadir malaikat maut. Ya kan? Kalau begitu, ada orang itu, Pak Ustaz, malaikat maut lah hadir, nyo ingin bainfak, ado. Ah, katonyo, malaikat maut sudah hadir ini, untuk mencabut arwahnya. Fayaqula Rabbi, berkata dia, ya fayaqula ya Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, tolong ditunda kematian saya ini, ya Allah. Ka manga waang, kecek Allah. Fa asaddaqa wa akum minas salihin. Seluruh harta benda saya akan saya jadikan sadakah. Rumah akan saya lelang, saya jadikan sadakah. Sawit akan saya lelang, akan saya jadikan sedekah. Mobil, Honda, semuanya akan saya lelang, akan saya jadikan sedekah. Setelah ini saya berikan, ya Allah, saat itu aku sudah rela dimatikan. Sekarang pertanyaannya, mau ndak Allah seperti itu? Mau ndak? Jawablah, Pak, jan maangguak-angguak se. Amuah ndak Allah maubah kamatian awak? Tidak. Jadi, ketika hidup ini, berinfaklah. Jangan setelah malaikat maut mambana, "Jan matian ambo dulu, ya Allah. Basadakah ambo dulu." Apa kata Allah? "Wa lan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Kalau sudah sampai ajal, ndak bisa ditunda lai. "Wallahu khabirum bima ta'malun." Allah mengetahui siapa kamu. Kalau dipindahan ke bahasa kita sehari-hari, Pak, aden tahu nah jo ang. Den tunda kematian ang, iduik ang agak satahun ko baliak. Sipek waang nan kikir tu tibo baliak. Kini mati se lah ang lai, cek Allah. Ini bapak-bapak ibu. Ya kan? Jadi, orang yang memanen korma, kemudian berbuah lagi, dipanen lagi, berbuah lagi, karena orang itu pemurah. Jadi, apak-apak nan bakabun sawit, pemurahlah. Panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Ya kan? Magiah orang duafa. Tu nampak lo dek Nabi ciek lai, urang malakak-i kapalo jo panokok, jo martel. Sia urang tu, ya Rasulullah? Itulah orang yang meninggalkan salat. Ya kan? Ah, sekarang saya bertanya, Pak. Di Tandun ko, ado ndak urang baagamo Buddha? Urang asli Riau, ado ndak? Baa mangko aniang se, Pak, den batanyo, ado atau ndak? Agamo Hindu? Ado. Urang Islam ndak salat? Iya kan? Itu yang menyedihkan. Kalau ibu-ibu menjawab tadi ada, atau ndak baa doh. Ko banyak. Iyo banyak, Bu. Rupo banyak urang Tandun ko agamo Islam, sumbayang indak. Cuma nunjuak agak sorang dalam musajik ko. Ambo pernah batanyo, Pak, urang mandanga kaji ko, ah, nyo mandanga kaji se nyo, sumbayang indak. Akhirnyo ambo tanyo lo nan siko ko nan datang ko, ah, ado nan datang mandanga kaji ko nan tak salat? Jujur-jujur, ko indak nyo karate, Pak, di malaikat beko. Ado ndak? Ah, di musajik lain ado nan jujur, Pak. Tu ambo tanyo lai. Tu manga waang mandanga kaji ko, cek. Ambo acok mandanga ustad mangaji di YouTube. Jadi tertarik ambo. Ambo pai lo ka musajik mandanga. Baa mangko ndak salat waang? Ayo itu nan alun takarajoan sampai kini lai. A nan jadi penghalangnyo, maleh se ati, cek. Ah, sekarang jawab dengan jujur. Ado lo ndak jamaah nan datang ka Ikhwan ko mandanga kaji lai, salat indak? Allah tahu mah, Pak. Ndak Pak ge tahu nah ka ambo, Allah tahu. Ado ndak? Ya, nanti Allah akan menghukum kalau ada yang berbohong. Iya kan? Sabab di masjid lain pernah ambo itu, Pak, mangakunyo, "Kami indak salat." Berapa bahaya itu yang akan dia tunggu. Kematian pasti su'ul khatimah. Kalau dia ndak sadar. Ndak ada orang yang tidak salat nan ka mati husnul khatimah, Pak. Yang akan mati husnul khatimah itu orang yang salat. Sedangkan salat itu turunnya sendirian dari Allah ke Nabi. Kalau nan lain-lain, haji, zakat, puaso, itu ka Jibril dulu, baru ka Nabi. Salat langsung Nabi. Maka salat ndak bisa diwakilkan. Hati-hatilah, wahai anakku para remaja, ke apapun kesibukan kalian di dalam mencari duit, jangan lalaikan salat ini. Nan mudo-mudo nan sakolah, Bu, ado lo salatnyo salat semester. Kalau ka ujiannyo tu rajin salat. Sapanjang tali baruak doanyo, "Ya Allah, tolonglah hamba-Mu menempuh semester pertama ini. Matematik ringan, ya Allah, nan barek fisika ko ha." Karena dia berdoa dengan khusyuk dan tawaduk, dapat nilai yang baik. Sudah tu kain saruang jo makanah nyo cuci, nyo agiah pengharum pelicin. Lah nyo gosok, nyo lipek, nyo antang ka dakek lamari. Dia sampaikan puisi di sana. Apa katanya? "Wahai makanah dan kain sarung yang aku cintai, engkau adalah teman sejawat yang telah mengantar aku lulus semester pertama. Jasa baikmu tidak akan pernah aku lupakan. Sekarang sudah tiba saatnya kita berpisah. Yang berlalu biarlah berlalu, ndak usah dikenang lagi. Kalau dikenang akan mengundang derai air mata dan penyesalan. Selamat tinggal makanah, selamat jumpa semester yang kedua." Itu namanya bermain-main di dalam ibadah. Apa kata Allah dalam ayat pendek yang sering dibaca imam? "Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun." Termasuk kelalaian dan mempermain-mainkan Allah. Neraka wel lah bagi orang yang salat, tetapi dia main-main di dalam salatnya. Sedangkan salat itu dijemput oleh Nabi ke langit. Apa yang diterima Nabi di langit itu, itu yang kita baca. Nabi itu, Pak, ketika sudah tiba di tempat yang ditunjuk Allah itu, beliau bersimpuh. Apa katanya dalam bersimpuh itu? "At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatul lillah." Kita baca sekarang, Pak. Ya, ketika salat. Coba Bapak bayangkan, orang yang tidak salat, kapan dia baca ini? Orang yang tidak salat, kapan membaca ihdinas siratal mustaqim? Orang yang tidak salat, kapan dia membaca, "Rabbighfirli, warhamni, wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini"? Itu sangat hebat. Orang ndak salat, kapan baca ini? Untung saja, Bapak Ibu, kita ini umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Musa dulu, Bapak Ibu, ketika meninggalkan salat itu, disumpah sebahagian jadi kera, dan sebahagian disumpah jadi babi. Kalau kita umat Nabi Muhammad dimarahi oleh Allah seperti itu sekarang, begitu kita meninggalkan salat, disumpah jadi kera, disumpah jadi babi. Lah ka bara banyaknyo karo di Tandun ko. Lah ka bara banyaknyo babi. Lah ka bara banyaknyo babi jo karo di Padang. Di Padang juga begitu, Pak. Banyak orang Islam yang tidak salat. Pertanyaannya, ba mangko ari rayo ndak tamuek-muek di musajik? Baa mangko malimpah di lapangan? Ketika salat subuh ndak saramai itu. Jadi rupanya ada orang Islam ini salat sunat saja dua kali setahun. Salat sunat Idul Fitri, salat sunat Idul Adha. Anyo bali kain saruang nan baru, baju koko nan baru. Anyo iduik, lalok nyo piliah saf yang paling depan. Ditanyo dek urang, "Ang basarik nampak salat satiap ari, ndak ado pai Jumaik, ba mangko ari rayo ko ang sambayang?" Kan alah jo duo tu se satahun, kalai jo namonyo tu. Salat wajib tidak, salat sunat dia selalu mendirikannya. Inilah orang yang tidak paham beragama. Ketika Nabi bersimpuh di hadapan Allah, membaca At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah, apa kata Allah ke Nabi? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Kenapa ndak assalamualaikum, Pak? Kenapa assalamu alaika? Kita disuruh mengucapkan salam tu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kenapa begitu mengucapkan salam? Karena salam kita itu untuk seluruh jamaah ini. Tapi salam dari Allah kepada Nabi tadi hanya untuk Nabi. Coba kita simak. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Selamat engkau, wahai Nabi. Lai ado sato awak? Ikut kita di dalam? Tidak. "Warahmatullahi wabarakatuh." Tapi ketika Nabi menerima ucapan kata-kata salam seperti itu dari Allah, tabayang dinyo urang Islam Pasia Pangirean, tabayang dinyo urang Islam Ujuang Batu, tabayang dinyo urang Islam Tandun, tabayang dinyo urang Islam Kampuang Patin, tabayang dinyo urang Islam di Sibaliang, tabayang dinyo urang Islam di Gunuang Malelo, tabayang dinyo urang Islam di Lipek Kain, tabayang dinyo urang Islam di Koto Lamo, di Kuntu, di Sungai Paga. Iya kan? Ba mangko jaleh dek ambo namo nagari apak ko sadonyo. Karano ambo DRS, dakwah raun sabalik. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak. Jadi seluruhnya Provinsi Riau ini per kabupaten dan kecamatan, kok indak ka per desa, per kabupaten, per kecamatan tu sudah saya tempuh. Termasuk Riau Kepulauan, disebut Kepri ya. Itulah sampai ambo ka Natuna, Pak. Ka Batam diundang. Jadi, bapak-bapak, Nabi tidak mementingkan dirinya sendiri, Pak. Terbayang oleh Nabi itu kita. Apa jawab Nabi? Ndak dirinya saja diterimanya berselamat. Kita dibawa ikut serta. Kita masuk ke koridor itu. Apa jawab Nabi? "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Bawa di dalam apa? Keselamatan atas kami dan hamba-hamba yang saleh. Ya kan? Ah, coba bayangkan, kalau kita ndak salat, kapan kita baca itu? Sedangkan umur kita terbatas. Orang yang jadi ustaz saja, Pak, ndak dipanjangkan umurnyo dek Allah. Orang nan jadi nabi saja, Pak, ndak dipanjangkan umurnyo dek Allah. Sia contohnyo? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tu kan elok lakunyo tu, Pak. Ndak ado nyo mangorupsi pitih haji sarupo si Akut tu doh. Iya kan? Tapi bara diagiah umurnyo dek Allah nyo, 61 kalau tahun Masehi, 63 kalau tahun Hijriah. Tapi hanya itu umur dikasih Allah. Ya kan? Ustadz Yahya Waloni yang kita bersemangat mendengar dakwahnya, seorang yang berasal dari Kristen, akhirnya masuk Islam, dan dia bukan sembarangan, tapi dia guru teologi. Doktornya doktor teologi. Ya kan? Ajalnya sampai hanya 48 tahun. Bukan sedang istirahat, tapi sedang khutbah Jumat. Jadi, kalau ajal kita sampai, Pak, sedang berbuat baik, kita memberi khutbah, dimatikan oleh Allah. Makanya jangan berjudi juga. Nanti sedang berjudi itu malaikat maut tibo, mati awak sadang bajudi. Itu ndak mungkin husnul khatimah. Mati awak dalam bazina, ndak mungkin husnul khatimah. Mati dalam korupsi, ndak mungkin husnul khatimah. Pak, buliah ambo batanyo ciek? Ba mangko Gubernur Riau ko ditangkok KPK sasadonyo? Jawablah, jan aniang sajo, Pak. Patang ko direkomendasikan bana dek Ustaz Samad. Iyo. Alah tatangkok lo. Ambo indak mangapik daun kunik doh, Pak. Di Sumatera Barat, sajak Pak Arun Zain sampai Pak Mahyeldi kini, nan tatangkok korupsi. Jadi, adik-adik, anak-anak ambo nan mudo ko, hati-hatilah nanti. Iya kan? Kok ka jadi gubernur jo? Iya kan? Kalau awak lah tatangkok model itu, tu namo awak ndak baiak lai. Karena diketahui seluruh orang Indonesia. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Jadi, nan ka jadi kapalo desa, nan ka jadi camat, nan ka jadi anggota DPR, itu ndak buliah lo indak tu doh. Kalau mundur se urang jadi itu sadonyo, sia maatur negara ko? Nan ka dijauahi, jan sampai awak diimbau KPK. Lai tadanga dek Apak den ngecek tu? Lai. Ha, kalau tadanga dek ambo nanti salah seorang jamaah ko jadi pejabat, tatangkok lo, barati ndak mandanga kaji. Ni, bapak-bapak. Ya kan? Kaji ko indak sakadar didangaan doh, tapi diamalkan. Nih. Apa namanya itu? Akhlak kita pelihara sebaik-baiknya. Mencuri, kalau saya, Pak, mencuri uang beliau ini, baliau se ambo cari di akhirat nantinyo. Tapi kalau pitih rakyat se-Indonesia ko dicuri, urang ko ka dicari masiang-masiang nanti minta maaf. Entah kalau ndak percaya, sesudah kita mati, ada proses-proses lagi. Itu batal rukun iman yang keenam, ndak percaya sorga, ndak percaya neraka, ndak percaya titisan sirat, ndak percaya hisab. Ado urang nan model itu, Pak. Kalau lah mati, lah abih pakaro tu mah. Malah dikatakannya kubur itu tempat transit terakhir. Tempat peristirahatan terakhir. Kubur itu, Bapak Ibu, bukan tempat yang terakhir, tapi tempat transit. Lalok di kubua tu se, Pak, lamo mah. Cubolah, Pak, cubo kalau lah mati nanti. Contohnyo, Nabi Muhammad umuanyo 63. Di dalam kubua lah 1400 tahun, Pak. Iya kan? 1427 tahun dalam kubua. Di dunia ko 63 tahunnyo. Di kubua lah 1400. Kauntuangannyo inyo nabinyo. Ya kan? Kalau si Akut mati kini tu marasai mah. Marasai dek malaikat dalam kubua tu. Ya kan? Entah kalau dia taubat korupsi tu, Pak, ndak bisa ka Allah se. Minta maaf ka rakyat Indonesia ko. Ya kan? Seperti orang Korea tu, Pak. Presidennyo nan korupsi urang Korea tu, Pak. Apak jan mangko bisiak-bisiak jo Pak tu, ambo Pak pakecekan lah. Yo. Kalau ustaz sadang mangaji tu, awak jan babisiak lo, dangan kaji ko tu. Sabab kaji ko kalau diamalkan untuk manyalamatkan awak. Iya kan? Para jamaah, coba bayangkan kalau urang korupsi dalam kubua 1400 tahun, Pak, ndak sempatnyo ka mati tu tobat. Bayangkan bara marasainyo kanai azab 1400 tahun. Tu azab kubua baru. Belum lagi masuk neraka. Jadi, barati-hatilah. Ado jo ciek lai, Pak. Nyo ndak korupsi doh. Nyo pakaroan tanah urang. Ado ndak tajadi di Tandun ko? Urang mananam sawit, beko nyo pakaroi tanah ko. Dek inyo banyak pitih, manangnyo di pangadilan. Sabananyo ndak tanah inyo doh, tanah urang nan kalah ko. Pi dek nyo manyogok, manangnyo. Aco bayangan, Pak. Begitu tipisnya keyakinan orang hanya mengejar dunia. Iya kan? Jadi, apak-apak, kalau ado kini investasi apak babantuak ruko, babantuak pitih deposito, itu alun apak punyo tu doh lai. Tiba-tiba mati mendadak. Harta yang harta kita apa? Yang diinfakkan sebelum kita mati. Itulah yang harta kita. Kalau nan tinggal, jolongnyo jadi warisan. Beko anak ko batangka, jadi rebutan. Beko anak ko bacakak, jadi pagaduhan. Maka akhirnya ayahnya yang punya harta tadi nan tabaliak-baliak di kubua. Jadi, kalau ado apak nan datang kini, nan kayo, di sampiang basidakah, arato nan tingga, wasiatkan kepada anak, jangan dia berkelahi nanti setelah kita meninggal. Ya kan? Jadi, inti dari Isra Mi'raj, Nabi menjemput salat. Inti dari salat, tanha anil fahsya'i wal munkar. Meninggalkan pekerjaan yang keji dan yang mungkar. Orang yang telah meninggalkan pekerjaan yang keji dan yang mungkar, orang itu telah berakhlak baik. Tarimo kasih banyak. Di ambo, ambo doaan jamaah ko masuak sarugo. Amin. Tapi yang jadi pejabat, jangan korupsi. Nan baladang sawit, jan dicilok tanah urang. Ya kan? Ha. Itu sajo, Pak. Kalau kito babuek nan baiak di dunia ko, pasti kita memetik kebaikan. Kalau kita berbuat buruk, keburukan itu akan kembali kepada kita. Na'udzubillahi min zalik. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo pantun ciek lai? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua? Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu kami ka masuak, sinan lo kami ka kalua. Lapehlah kami jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.